Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Patricia Kaliati kuti yankhula agulira wachisamba tikupemphani kuti mutipangire perform ziko kwambiri. Dingirani bangono dingirani. Ditudi lelolo TV na maloto sangamba. Ziko mwambiri, Your Excellency, the President of UTM and also the President to be from 16 September, Dr. Daliso Kabambe. Your Excellency, the First Lady to be come 16th September, and all my seniors present this afternoon. Akula anga onse, makolo anga onse, regional governor onse, director amai, mashado anzanga. Tukuyamikirani ya president siku la lero munene kuti mulende ku 23 ku 36 ku 24 ku nchesiku koma ayi ndithu munakhala pasi na kuti tenti kangokumana nawo ku Masintha. Tukunyadireni kwambiri nonse a 23 24 36 takumana pano materonso kuti pasachedwapo mukayenderanso abale athu aku 25 komanso mukafikanso kwa chisapo. Usogoleri uzikhala uti osati usogolero amanyamula malole ndikwaunjika kubala ina yache uko ndikwatenga anthu ziko lonse Central Region yonse nkwaunjika pano. Tufuna usogolero limene kuti Masintha izibwera ndi anthu amu 23, Masintha izibwera ndi anthu amu 24, Masintha izibwera ndi anthu amu 36. Onse amene mwabwera pano ndi ainache akuno. Kunyadireni kwambiri president. Ena analipo mpano atanyamula zipandi zonse ziwiri, atanyamula lilongwe yonse ndikwaunjika pano ndi chipandi chomwe chosalembesa chomwe. Udindo koma umenewo omauza anthu kuti muziyenda pansi. Iyi ndiye ya district iyi yomaona kuti chipandi cha UTM chilipo. A president ya district imene mukuipanga pano pamene muswanye zonse wala mayendesedwe ya chuma chanu timangoti mukupemphaniso kuti tufuna ngakhale mafuta ophikira akudula anthu angophika ndiwo zovika. Mukangokhala president nchinji imalima nteza, nchinji imalima soya, mafuta ophikira azichokera kampani yolima opanga mafuta ophikira azichokera ku nchinji. A president lero muno anthu analephera ngakhale kudya nyama koma tindidwa ambazi komanso tindizala nyama pamene mukhale president nyama zichokera kulilongo kujeno kuzala nyama zichokera ku Nzimba kudwa ambazi. Ife tizitumiza nyama kuchokera kunja zina titatopa naonso kudya malai muno. Lelo anthu tingokuwa nkhululu mamizi mukusowa kuti lidye zonunkhira kusowa kuti lidye nyama chifukwa ndalama yogulira nyama yo tilibe. Nchifukwa chake ngakhale ndi budget yomwe ya Chilazulu district council alibe ndalama timati upempheni ya Chilazulu anzana kupita pageti apo mawa nanuso munyamuka muzikalandira pati pamenepo. Zopesa chisoni munthu akapita ku sukulu akamachoka kunyumba kwacha aziyendera newspaper ndi tissue komanso azitenga madzi muchigubu kuti akazithandizira azigwirisa madzi kunyumba kwake apa njigo chifukwa budget kulibe makanso anthu ndi madzi omwe mulibe ku Chilazulu ngakhalenso kumachinga. Zopesa chisoni kuti oyambirira kukolesa ndale muno anali John Chilembwe. Nkumampitira kwa John Chilembweko ndikumampembeza kuti mzimu wake use mutendere koma anthu athu akwa John Chilembwe adapita ku sukulu ndikumakagwira ntchito ku makanso akulephera ngakhale ndikulandira budget yomwe akulephera ngakhale ndikumalipidwa komwe koma ku sukulu anapita. And this, Your Excellency, you should not even do it. Musagonderenso chifukwa pakukondera kuti anthu akwa John Chilembwe akaule. Inu anzanga aku Chilazulu mungokhala kuyambira 6 to follow osamwani mazi omwe mumaita lisa mazi amunjigo amusinje waku Chilembwe kumamwa kumeneko chifukwa budget mulibe. Anzanu akulandira pagetipo nkumalandira mafifide kumalowa kumpanda matengani mamini pasi anu muzipita kumeneko. Your Excellency, pamene mukhale president pa 16 September pano tikupempheni kuyambira Cholo Mulanje Chilazulu kumene koko ndeti khale tumbabweresa makwacha chifukwa chokuti anthu akumene kuja mwapase mphamvu
azitusa na ndolo chifano mwe ndamela mazala na ndolo amene anthu amaji achipere anthu napita nawo kunja ndalama zibwera kuchokera kumeneko anthu alilongwe dowa nchisi mwapasa osati fetereza akulandira leroyi koma mupange dongoso limene mapanga je fetereza wanu kala otsika ntengo pamene munali budget director nthawi ya Malemu Mpingo Mtalika nzimagawusa mtendere tinaja number 1 kulandira chikho chochita produce chimanga Malawi muno anthu nkumaja kabasiku katatu komanso ana kumazungulira kusali kwa nyumba komanso china kumachitumiza kumaiko akunja tupemphe nthawi imene Lilongwe Dowa Nchisi Kasungu komanso ngakhale Nchinji iza tulusa chimanga tupemphe ni bwamba nemukhale president Malawi muno muonesese kunena kuti anzatu akunchewu kukhale mafactory Mwanza omapanga juice makhale mafactory Nchewu yomapanga mbatatesi machipis anthu angopanga chapa chiwaya kungotenga mafuta amene akazingira nyama ya nkhumba kumaka ochanawo chifai mafuta magolosale mwakudula ntengo akathawa pamenepo akumazola chifukwa ngakhala asambe angosamba ngati ubatizo omavikidwa mazi opanda sopo angozola mafuta amuphika chifukwa cha ndalama kusowa kuti agulire mafuta osambira masopo osambira ni mafuta ozola lero anthu aku Mwanza ngakhale so kuneno we want factories there come 2016 come by 16 September pano kuti anthu akumene kujazitusa juice amene ngate kumagulisa Malawi muno komanso kumabweresa chuma chimene anthu akuchisowa zinazo bwana munanena nokha mmene mulongosolere zimene mubweresa chuma Malawi muno nkhani ndikuona sonkhani ya misewu ngakhale sonkhani ya milato nkhani ya magesi imene ni manifesto wa UTM kuti khomo lililonse kukhale magesi ngakhale so mazi apezeke amene mazi anabweresa aja kuti aende afike kuno sanafikebe akudikira usogolere wanu bwana wapa 16 September pano lelo bwana you are walking in the shoes of SKC and make so his soul rest in peace anthu ena kamati pwiko kubwera panopa wani nkhani ya maloto sanga majanditi imene tangobweresa anthu alawe pang'ono tikamane na nkhani yoti maloto sang'amba ngakhale mutafuna kuti mugwirire chilima chotani nobody is going to forget him nobody kamamaliza kuti nyimbo imene ikutanthauza chani ungondibweresera somere kakhale pafupi wa unami chilima palibe amene angamuiwale Malawi muno wani ndamene anabweresa nkhani yoti osaopa osatopa osafoga ena sonkhana pano amanamizira kumakwenza zibagira zawo zamakanga ni mitima ya nkuku zibagira zimene za UTM chibagira mwamba UTM chibagira mwamba ichi ndi cha UTM chizindikiro cha UTM ichi chimene chimapangisa kuti osaopa osatopa osafoga eni mwinyoga ndichili manzimu wake Dr. Sao Silima use mtendere ndipo we are going to remember you forever masanja ngati awawawa mwini wache anali Dr. Sao Silima amene anayambisa masanja anthu osamba bwino anthu oneka bwino anthu amavala maspeksi omazola mamekapu ngati isoya chinakweli and when we put on makeup it's part of the dressing tikavalaso maglasiwa ni part of the dressing koma artist mbali nayo timakhala tikubisa misozi imene anthu akuvutika Malawi muno misozi imene takhala tikumulirira chilima nthawi yayitali misozi imene anthu akuvutika Malawi muno timakhala tikubisa misozi ife ngatana kubala imene anthu akumayenda wapansi opanda ngakhale sabato imene anthu akumasamba opanda ngakhale sopo because we promise them ndipo panali apo Bagamuzi Institute of Youth ndipo ndinene mawu amene tinabweresa manifesto ya mega farm ndi UTM amene tinabweresa manifesto yokuja katatu pa siku ndi UTM amene tinabweresa manifesto ya youth empowerment women empowerment komanso maloni ndi UTM imene amanena kuti asogoleri musamangovala chilichonse mukuziwonse kuti sizimakuyenerani zinthu izi ni manifesto ainefe mungodidikira ife tikalowa mboma tichite implement you can ask Dr. Engineer Kambala, you can ask the PS, you can ask even the president knows kuti china chilichonse manifesto ali wose tindika booklet kache kwa kuti hii tizachita implement bwanji manifesto amene osati kungozuka kumati bwiko and we know kuti chilima naka mavuto chifukwa cha ndani munthu wacha mabwera kumala palero anazala paso ground yaje iti imene kodi ife tinanena kuti amene wapa chilima ndi wakuti
Nanga antu amanene ranji. I said, would you please come? Tabwera na mbuye. Ambuye, no. Ambuye yao. Tabwera na I said. Mwasanga tabwera. Mwasanga raje mata. Ima mamene. Asokoleni. Mulungu atenga ziko la basi ndi ziko la kumwamba ndipo kuna wala. And that's UTM. And this is in the book of Genesis. Amene mabida uchari cheta timango nama ngweka Bible kumutu. Mulungu azina kuti kuwerenga Bible tisakuiwerenga ye. Tikabwera mu Genesis sasa kuti Mulungu analenga ziko la kumwamba ziko la basi ndipo kuziko kwa kuna wala. And this is the muni. And the muni uyoyo ni manifesto ni logo ya jani ya UTM. And this is the logo of UTM. We are not even targeting anybody else. Tikasa makandulo. Timakala witu kuyasa muni watu. Kuwala munu wa ukulu unapita. Mulungu adala nilanzimu wa kote utasao silima. Timuni tati ngono tilipo ifeo. Mwana ngati UTM ya tayata. Endi munu ujandudi. Ndia mtu akana utikasa kandulo. Tujina targeti mtu wina. Kodi kunache. Mwamba kulapa lelola. Mwamba kuziulula lelo kwa chako. Inu maona ngati nthawi masa makandulo misa zonse zimachitika za kumpingo kwa yeto tasao simazaza masewera anthu anasavuke. Kipande cha UTM logo yake ndi tikamayesa makandulo tikuyesa timuni remembering the soul of Dr. South Silima with the logo of UTM. Logo janditi nde mtu akwala pano kudaya Mungu yesa makandulo muchita target muntu ife tikachita target muntu tinene mawa ambuye nimakonda nikwambiri love to love 10 mukakhale basi siko mukwambiri tona nde mtu akabwera pano na kudaya mukumayesa makandulo kodi tagundika kuyesa makandulo ngati tikuyamba junior mwei director wa Nyamata ndipo makandulo wose mena mana director of operations tipite maboma ose kumena zathu abale athu amene anafera anafali mozi ndi chilima kukaya sako kandulo ndikuzusa mizimu yao kuti use mujani muntendere ndikukumbusa Mulungu kuti mudalenga ziko la basi ngomaso kunatani kumeneko kunawala ndikuwala kumene kukwalisa ziko la Malawi ndi ziko lonse la basi ndi chipani cha UTM. And by 16 September when Dr. Ndalisakabambe come the president kunja kuno kuzawala njala izata mafuta azapezeka kwa maso zosika ntengo anthu azaja katatu maza azapezeka magesa azapezeka kuwala kwake ndi kuti kodi Mulungu atalenga ziko la basi ndila kumwamba ndila basi kunavumbuluka khasu kunavumbuluka nkhuku ati kwa kunatani kuwala kwake ndi kuti UTM timati tinene mawawa lelo amene mapita misonkhano yosiyana from now onwards please leave us alone. Mumapanga zanu timakuonani timuthokoze president athu anali wantendere musamukondere don't even mention him. Tinakona natango mwale amene maenda ndindalama matumba masaka kumapita na kumafesa ya UTM kumapepesa anthu kumanda kwa kuti what has happened. And today mufuna mwauza anthu chani tupempheni anaimba kale ujaona kuti opusa ndife tithokoze ino mwachenjera koma tisakumve niso mukuchula zina lake pachabe. Chipani cha UTM chinakuphunzitsani kusamba ndiye mukumalemba lero manyuzi ndikumana kuti atabwera pa Masintha tikumusatira munthu wina pa Masintha pa ndi pa ground ye wina lesa mapita kumeneko pa Masintha pa ndi ground lina lesa wina amene angatha kupita hapo. So those people amene malemba news zanu ndikumana kuti UTM apita pa Masintha akusatira mapazi andani poti inu asana mwalire chilimayo mutaziwa kuti mwina amwali amunamba kusunga kale sondevu osapanga zofira bwanji kuti zisiyane ndi zachilima. Mwaona watu imukanena kuti akubera chilima wasunga ndevu kuti azifanana ndi ndevu zake za chilima. Sapano inuya ndi watu yamene akubera chilima ninda
Ndege kuti mukande kuti fedi kubwera pa Masintha bana tukumabera tumaita mapazi mwa muntu waje ndani asogole chipani ngati cha UTM chinakukanikani munalephera kuchimaliza ife tinali ndi masomphenya tinali ndi masachiziwiso tinaziwawa tinyenga iyeyo musamuone kuti ndi buluyo 211 koma uyu ndi fisi nyimbo ya sisepi ndeti bana kuti chipani cha UTM ndichi tinachifutikira kuchilembesa mulungu anatikomera mtima chinalembesedwa is a part of this on kumapeto kwani tinene vanhu malo ano tabwera pano kuzafusa ngongoli imene tinasayinirana uko ku Kamuzu Institute of Youth ndipo ngongoli ndikuzifusa panali zipani 9 zimene zinasayinira kugwirizana cha 9 cha UTM. So na ife UTM tili pano tabwera kuzafusa ngongoli yathu kwa zipani zonse 8 wana zibusa onse mipingo yose imene mamuyendera chilima kuti please humble yourself and be the running mate. Come 2025 your party UTM is going to lead. Tabwera kuzafusa ngongoli kuti nthawi ya chipani cha UTM ijanditi ndino ndena ni mkamati ndima kuja mmasayiniratu kuti chipani cha UTM chima 2020 jani ndiye zipani zonse 8 tukufusani ngongoli ndiye tuosa Malawi ni mipingo yose imene mamuyimira chilima tukuzafusa ngongoli lero kuti chipani cha UTM jandichiti ndichi ngongoli jakwana mutibwezere chipani cha UTM chijachima chote jani ino nosa mipingo yose tiye muyangane ku chipani cha UTM ini zipani 8 zonse kupatula cha 9 cha zipani zonse 8 tukudabwa mkuna kuti ine ndima mmasayinira pachatu masikina chanu alipo azipani na muta imenga tindani poti chipani chimene muni ngongoli yathu ndi inuyo ngachindani chipeleganyu opelegani inu mutibwezere ndani ife ena usiku limeneja munakhaso popo ajandevu sana mbele mulingangala popo kumadigirira kuti 2025 chipani cha UTM osatiso china iyayi koma chipani cha jani cha UTM tikamabwera pano ndikumani na maboza please talk about yourself ndiye timati mele kati kuthokoze unazi wa anthu ena kuti ndi amaboza anthu ena ndi amaboza ino mene mana kuti ife tikusatira mapazi a munthu wina kumamusatira pa Masintha pano mukamuuze songatana kuti mani kuti mulembe mukusatira chipani cha UTM ndinu munatibera salu yathu kumakhanga ndi yathu mwaba fight yathu kumakhanga kuti mukakhala kumati chibagira mwamba panganizanu kamutenga zala ziwiri ka 4 ka 5 ka 10 kamuziphatikiza zangu mwendo zimezo muzipanga koma ife chathu ndi chibagira mwamba waunami mukakula tuwakulira nyemba za 300 waja muli mwataniza mukakula lini kuti mwakula ntabasha wa 20 waja muli mipasa nipota kambile leka osati mukule ntabasha wa 1 waja waunami asogoleri musalani kunamizidwa nthawi ino ndi ya UTM tabwera uzafusa ngongoli yathu imene tinasayinirana pano ngala yaunami yakwalambusha achalume achakongwa apano yayi ngale yani jiganya kwako jiganya no UTM nditi ngala yaunami kujigala nguo jao ya uwe achayo ya UTM atambela nguo jao ya UTM ni ya lady anapana panasoni umuni panasoni likandulo UTM jeleji anzi kunamiza nino mweni muli hapa akulephera kukonza bridge hapa tuchirapo kwa mama dusa popo kumapita kwina ndiye kana kauli ndasogoleosa nama kanamba kwa bridge akutuchira kwao komwe mbaleteni muzisuka ngati osati kusuka kunja yayi osabwera pano kumanyozesa chilima amene anakuika ndi pabwino and may his soul rest in peace ndipo mzimu waje kukanga ntheni kuopsa kumene kuli wako ambuye Dr. Charles Chilima timaukondani ife zaukondani nthawi zonse and sitikuopa sikutopa sitikufocus ngakhale atatikwira munjenga tizakhati kuyankhulasa ndipo muzaona chibagira chili mwamba tili munjenga momwemo tizatulusa chibagira chathu mwamba kuyambira mpaka naso pa 16 September. And we ask you, the director of youth, please let's move forward with the candles because it is our logo. Nobody's logo yathu kose kuapita komfota pamene pata kakhala Dr. Kabambe kumapata kakhala kamuni mukangoti kochongi
akakhala makasho tayiwala bwana mkakhala president bweresani zisulo zazikulu mechanizing agriculture kuti tizilimira zisulo tizilimira mazisulo za makono osati makasho tikumbire nkhululu manda makasho omwe azibambo achola misana ambuya kudaliseni nonse zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.